Wun a la bänyɛ na piny ɔ bɛ wä jɔl ɛ jiäk ɛn walɛ gua̱a̱th ɛ yɛ wä thi̱n. Wä ɛ bɛ jiäk na cafeteria tɛ ki̱i̱t ɛm. Kä tɛ gat mi yilɛ ben mi go̱o̱r ɣöö dee rɔɔdɛ col kuän te nyuur ɛ gäk ɛ dee wanɛ yuɛ kuän ɛnan yuɛ woc riam nɛ yuɛ kam gat ɛ ji̱ raar ɛ ciɛɛr yɛ da̱a̱ ɣar ɛ gi̱th ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r ɛ guey kä yɛn nɛy diaal in kɔn tin la tia̱k ɛ gi̱th ɛ näk kä la tia̱k ɛ caal. Ɛ luaŋ yɛ tha̱a̱ŋ luaŋ nhiam gat mi nan ɛ jɛ wä rɛ nɔmɔ wä nhiam ni gat la ri tetdɛ yɛ kuändɛ cam. Kä tin kɔn ilar kɛ ciek ɛ warɛ mɛ nhiamdɛ ci wä lɔcdɛ thar bet mɛ tëëk ɛ jɛ pi̱m ɛ yɛn ɛ duth nɛ bɛ tiɛth. Turuw, turuw. Latdɛ tëë lɔcɛ tëë ɛn kuanɛ wanɛ mi. Yɛ wee bi miɛr yɛ kuän jiɛ yɛ tɛ̈ɛ̈ŋ kuayɛ lɛ bä kuɔ̱m malɛ gat rɔ malɛ cɛ nhɔk. Ya jiɔ gat rɔ ma i̱ lɔcdɛ tɛɛth kɛ ɣöö yɛ moc kuän. Cɛ ya ri̱i̱r bä. Niɛɛr ni jɛ thi̱n ɛn. Ɛ ta̱a̱ min tekɛ nɛ kɔn kä South Sudan tin kɔn in pal kɛ gaatkiɛn lia̱a̱k ɛn te di pa̱nyɛ. Na̱kɛ gaatkiɛn kɛ kuäär mi thilɛ mɛ jiäk kɛ thi̱n. Cäŋ kɛl mi wä nuäärä mi wä kɛ wä wi̱i̱n. Bi lɔcdiɛn bɛc ɛlɔ̱ŋ guɛc ɛ bikɛ ca̱a̱t ni kɛ ŋa̱r ɛmɔ nɔmɔ ɛ history bia ɛ wä jiäk kɛ rɛy talpuɔnä dee cɛ ciër yɛ kä timeline dee wanɛ mɔ. Ɛ history mi bi bɛc ɛlɔ̱ŋ kä nɛ kɔn in cuc gaat kɔn nhiamdiɛn. Kä thi̱n an in go̱o̱rɛ ɣöö bä ruac thi̱n kiɛ topic dee kɛ run waŋ. Naath mi ci kä bä mam kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca moc ni ji̱ thiec ja̱l ba wee ŋuk kɛrɛ la̱r naath ɔ kä raan mi ti̱i̱ rikä tɛkɛ ti dee i̱ moc pa ja̱ wuk kɛn. Tɛ mi kɔn moc ma pa ja̱ yɛk ɛ pan ɛ ya̱ŋ nɛn cä wä raar ruac ɛ ba bɛ la̱r pan ɛ gua̱thdɛ ni dan ɛn ɣöö ca nɛ kɔn käp. Mëë ca nɛ kɔn käp ya ɣä kuar nɛy ti cuɔp kɛ jiɛn bä kɛl. Nɛy ti cuɔp kɛ jiɛn bä kɛl ya ɣä kuar ya ɣä lɛth luaak. Kä ruac ɛmɔ ya ɣä kɔc cɔl thi̱n ɛmi ɛ kɛn ji̱ dhɔaar ɛn wanɛ. Kɔn ji̱ dhɔaar ɛ liɛŋɛ ji̱ UN tɔ yɛ manä dhɔm ɛmɛ ɛ wä dhɔr. Ba kuac ni gaat dhɔaar ɛ kɛn tin bi lät thi̱n. Ɛn kɛ wa̱i̱ ni tin kuɔk kɔ lät ɛn wanɛ kɛ kä gaat dhɔaar nɛn ɣɔn ɛ pua̱nykiɛn. Kä gaat dhɔaar i̱ tɔ caap kɛ gaat dhɔaar ti bi tha̱a̱ŋkiɛn jiɛ kɛ mabazin kɛ jiɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ jiɛ amni ji̱ da̱a̱r rɛy wec ɛn wanɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ curtha bolis. Kä nɛy riak kuany ni te läätdɛ. Jiɛc raan bɛ ben ɣɛ ka̱kä ni bɛ na bɛ thol kɛ run waŋ biɛ wä jiɛ jɛ ram min tekä mäktäbä mi min cɔl rɔɔdɛ ɣän ka wa̱a̱ in gɔ̱a̱r kɛ naath ɣä tetdɛ. Kɛ kä ni̱n tëë wäkɛ rɛy pay dhiec ji̱dan cakɔ cɔl ɛ kɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ca la̱r kɔ wunä ci dhɔmandun thuɔ̱k kä Thudan ɛ wanɛ. Bia jiɛɛn bia wä dhɔrun ba yɛ naŋ ji̱ no̱o̱ŋ. Mëë cakɔ ben bakɔ bɛ la̱r nɛɛkɔ ɛn ɣöö gaarä kɔn go̱o̱rkɛ ɣöö ba kɔn naŋ ji̱ nup. Walɛ wee ca kɔn bi naŋ tutur kɛ no̱o̱ŋ ɛ jiääk ɛmɛ. Mɛ ka̱pkɛ gaat kɔn wi̱i̱ cäärä ba naŋ. Wee yɔ̱ŋ ya jiääk ni ɛn gaat in kɔn däk ɛ thok duëël gɔ̱rä ba pur ba kua̱r ya̱c ba kɛ naŋ. Ca wee go̱o̱rkɛ ɣöö den ɛ ciöt kɔn den ɛ kɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö ba kɔn naŋ Junub ka wa̱a̱ jɛn ni ci la̱tdɛ cɛ thuɔ̱k kä Thudan ɛn wanɛ. Duundɛ ɣöö ca kulɛ moc gua̱a̱th mi banɛ wä te thi̱n kɛ tetdɛ. Ca kɔn bi lɛ naŋ ɛ nööŋ ɛ jiääk ɛmɛ naŋ kɔn kɛ bap dhɔaaran kä thilɛ mi wä tëkdan thääk kɛ nɛy diaal ɛ kɔn dee ca naŋ cikɛ luny jɔw kɛn diaal. Kɛ naŋ wanɛ tɛtdi. Ɛn dhɔrɛ yɔal a dhɛrɛ mëë ya tec i̱ dhal ɛn ɛ waŋ. Ɛrɛ nyɔk wee rip in Junub bi te ri pa̱nyɛ mɛn mi wee jɔɔny i̱ wäthdu jɔɔny ni wäth raar dɔ̱diɛn. Kä mëë dan yakä naŋ kɛ liöl cäŋ ram kɛl kärɛ duɔth thi̱n. Cɛ lɛ kɔ̱a̱c bän te di pa̱nyɛ kɛ ɣöö kɛn kɛ kɛn tɔ la nakä ni rɔ kɛ yur yio̱o̱n piny tɔ kɔn Junub thilɛ thääp ma thi̱n ɛ cu mal ɛ Thudan ɛmɛ dhɔran kɔn diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan ya i̱ dee naŋ mi dee yio̱o̱ yuɔr yakä kä nɛn i̱ luak mi di̱t wä ca thi̱n mi tɔ̱ ɣɔw nhial ciɛ dee nhɔk. Wa rɔ̱diɛn duɔth yɛn ɣɛ rɔ kuɔtdä ni ɛ wanɛ bikɛ ben ɛ jɔw yɛ luny jɔw wän diaal. Ɛn ni ɣöö ca kä naŋ kɛ kuakiɛn, kuakiɛn dee ya naŋ bikɛ lɛ wä thapati kɛ Junubin. Mëë te raan kɛ thier yɛr da̱rɛ wä mɔ wi̱i̱ ɣɔw kɔakɛ 5000. Ma ba gaat wä no̱ŋ kɛ̈c ɛ kɛn kɛ kä ni̱n ɛ ti̱i̱n thɔ̱ŋ ɛ tɔ̱ mäni ɣöö ɛ te raan wä mi talpon ɛ lɛ jiäk ɛ cu mal. Ci yuat talpon bi cɔl bi kɔt bi luny jɔw. Ku gaat ku ba̱ny wani bi ku la bi bɛ lät kä yio̱w. Kä ku ben yɛ man gaan bä bɛ bä thɔɔl kɛ cay kɛ bɛ bä lak kɛ bi yeny dhɔr jalamnä bɛ gaat kɛ jäk kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ gɔaa ɣän duɔ̱ɔ̱p mä cär kɛn ɔ. Kɛ ɣöö ba kɔ bɛ la̱t ɣöö ɛ bɛ go̱r kä thokda cuɛ yiëmä go̱r ɛ kɔn. Ɣöö kɔn täämɛ ta̱a̱ ɔ kamɛ nath ɛ wanɛ. Ta̱a̱ ɔ kamɛ caapnä kɛnɛ kumɛ Thudan. Cɛ ŋɔ̱a̱ny akɔ muc keth kɛn muɔthɔnin. Kä Junub kɛ ji̱ Janub ɛ 30 thol kɛ naath kɛn naŋ kɛ naath Junub. Kä gua̱l kɔ guic mɛ ya wee pal kɔ kɛ thi̱n tɔ̱a̱c kɔ kɛ tɔ̱ɔ̱cda ba kɛ käp ni kɛn ka̱pä jiɛɛk ba kɛ yɔ̱r kɛ kɛn gaarä ca na käp. Ba kɛ ruac kɛ jɛn kawaay wurɛ nɛɛk kɔ tɔ̱n ja käp tɔ bi kawaay wä bikɛ wä ka̱m raar. Bɛ pen mɔ kuɔk lɛ wee biɛt kɛ mɔ ba wän 30 kɔn kɔak kɛ naath. Kä cakɛ rɔ̱ ni tëë kɛ ɣöö kɛn ɛn nɔ cakɔ kɛ wiaak ti rɛ bolith ti cakɛ naŋ kɛn nɔ. Cakɔ rɔ wä nyoth. Ɛn wanɛ mi kɛn bolith ni ŋɛɛny kɛ kɔ bä kɔn nɛy tin kɔn in kuakɔ naath ɛ wä lony kɛ cärɛ mä cakɔ duundiɛn nyääk. Cakɔ yot ɛ kamɛ nath ɛ täämɛ cuɔ̱c kɔ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Mi ya wä wi̱i̱ na lony. Ca ɣän ɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy ɣar bikä. Bi wulɛ nyuur rɛy ria̱a̱c ɣän ɛ ku bia ben jiɛ yɛn ɛ kɛn ɛ yɛ bä raar kööm bolith ni kɔn ya na käp ɛ kɛn ɣän a wanɛ mi. Mi wa ji̱ wä jiɛ run ba i̱ moc keth. A wee ram ɛ tɛm mi lät rɛw wanɛ. Kä luny ni nɛɛku. Kä ciakɔ liŋ bä yɛn nɛɛkɔ ɛn ɣöö nɛ nɛnɛ la̱t kɔ mɛ la̱t kɔ jɛ kɛ kui̱dun. Thilɛ mɛ ka̱mkɔ kɔ ɛn kɛ wa̱a̱y thil kɔ mɛ dhani la̱t kɔ yomi nɛ kɔ. Cärɛ mi la nɛn ɛŋɛn ɛ ciaŋ ra̱a̱ wä wi̱i̱ yomi kä la̱t i̱ yomi dä ɣän la̱t dee tetdä. Ɛmɛn ɛ mun lany ruac kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ. Lät kä tetkiɛn. Min luni ɣöö kɔn derɛ gɔaa ni ɣöö bia kɔ liŋ ɛ gɔaa. Mëë ya kä yuat talapun ya na wä ka̱m raar. Kä ca na jiök puc go̱o̱r kɛ ɣöö ba yɛ naŋ dhɔrun. Duundɛ ɣöö ram mi go̱o̱r wä kɛ duɔ̱ɔ̱p jiɛ nuɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. La wä duɔ̱ɔ̱p jiöödɛ mɛ bi kɔt kɛ yio̱o̱k. Cu ji̱ ram mi ti̱i̱ kɛ tetda thil kɛ gua̱a̱rädiɛn mɛ ya ka̱m kɔ kä Thudan gɛr mi ya cɔl i̱ Lo̱l Gany. A jɛn gua̱a̱th ya ka̱m kɔ min ba kɔ kɛmda ba kɔ lät thi̱n. Min luni ɣöö yɛn nɛy ti diaal ram nhɔk jiɛn ɣöö ti tetdan täämɛ bɛ jiɛn kɛn duɔ̱ɔ̱pä. Bia ben bia ciötkun bɛ gɔ̱r yɛn diaal ba yɛ naŋ Jinub. Ba yɛ luny ɛn täämɛ kɛ cuɔp lɛr ɛn nɛy ti jiɛn da̱ŋ bäkɛl i̱ kɔn kɛ ca kä luɔ̱c raar pan ŋɛn diaal yɛ bä raar. Kä cuɔk ɛ yuɔr duɔl kɛ kɛn ni ɛn pan. Nop in ba bɛ la̱r naath ɛ ɣöö ca kɔn jiök kɔn ba kɔn naŋ. Ji̱ ram mɔ li̱i̱ŋ i̱ thok mɛ ruac kɛ ɣä mɔ kä tɛkɛ ji̱ ra̱a̱ndu mi Jinubi mi gɔaa thiëëkdun ɛ wanɔ. Läri ɛ jɛ ca wee ba naath naŋ kä kɛ yom ɛ la̱a̱t. Banɛ wä ji̱ kä 41 la wä duel Kuɔth in tekä Kudir. Ɛ jɛ ɛnɔ banɛ wä ruac thi̱n kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin ba naath gɔ̱r ɛ kɛn ɔ. Mä tɛ ciöt te ya jiäk ɛn wanɔ bia kä cu naŋ ɛn wanɛ mi. Yɛn nɛy tɔ cia rɔ rial kä ɛn ɣöö ca yɛ go̱r bia jiɛɛn kä Katum. Ba yɛ naŋ mi yual ɛ Lo̱l Gany. Mi wiaa yɛ wä lo̱o̱ ba wä tet a guath thi̱n ɛn do̱r ɛn ɛmɛ te ri pa̱nyɛ cakɔ kɛ bi nyɔk ɛ yɔ̱t talpon kä kɛn bä cuɔrɛ kɔ nyɔk yɔ̱t talpon yɛn 30. Mi wiaa wä te nɛɛkun i̱ ka̱pkɛ ko̱r nɛɛkun lo̱k ɛn ɛ wä kɛ ɣöö bakä ciɛŋ ɛ jiäk. Kä kɛn tin wee kɛ ɛn wanɛ mɛ te ri pa̱nyɛ thil ɣɔw duel gɔ̱rä, thil kɔ duel wal, thil kɔ mi luäk kɔ, thil kɔ kuän. Kä lo̱k kɛ gua̱a̱th in ba kä wä gɔ̱r thi̱n ɛ jalaw bɛ kä moc ba kä wä gɔ̱r thi̱n ɛ kawaay bɛ kä moc kɛ bɛl bɛ kä moc kɛ duel wal bɛ kä moc kɛ duel gɔ̱rä. Kuɔkɔ rɔ nɛy ti ca kä lo̱k. Ka̱p kɛ nän kä biɛ wä gar thal Sultan Mulany. Ɛ wurɛ kɔn ni luaak ɛn te ri pa̱nyɛ ya guuk cop ni kɛ cun ɛ la ji̱n kä ya kɔ wä yuɔrɔ rɛy. Ji̱n ni Mulany wee wuu kä ba wurɛ lɛl diɛl mi dir. Wurɛ nɛ kä ya käp ɛn täämɛ. A nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl tha̱a̱ luaak ɛ wanɛ kɛnɛ kä ji̱ rëëp. Bi gat rɔ yua̱r ɛ pa̱a̱m köök kɛn ɛn kɛɛdiɛn ɛ kɛl ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö kä ci ca naŋ raar ŋa̱c ɛ kɛn. Ba kä yua̱r talpon ba liŋ nä kɛɛl ba kä rial luaak kä thil ram ci kɛ yua̱r talpon ba kä yuɔr ria̱a̱c ba kä naŋ bi wä wëë laŋ nä kä jiötdɛ. Ɛ muɔɔl ɛ bi na bɛ tɛɛriɛn kɛ thuliɛn yio̱w kɛnɛ luny jɔwnä. Ɛn nɔmɔ Jinub bɛ thil ɛmɛ bia nhɔk thi̱n kä jiöönɛ naath ɛ banɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p jɛ nuɔ̱ɔ̱k bɛ gɔaa di. Ɛn nɛmɛ jɛn nop in te thi̱n kä jɛn la̱th ala këër ɛmɛn canɛ thuɔ̱ɔ̱th thi̱n. Ɣöö mëë yakɔ wen no̱ŋ jɛ caap gaarɛ yɛn nɛy dɔ guɛy ɛŋä kä Facebook tɔ. Wee wä go̱r kä thowda. Ɣɔk jiök kɛn jalapnɛ ti kä bäk ba nɛɛkiɛn bɛ kur bakɔ bä go̱r kä kɛn. Kä manä dhöm mä go̱r ɣöö bɛ na köör jɛ no̱ŋ thurbil ɛ bɛ yiath ni thok rɛɛdan ɛ wanɛ mɛ. Kä ɣöö yɛn 30 bä tɛ ta̱a̱ mɛ go̱r ɣöö bia na kɔak naath yɛn. Kɛ ɣöö jiök kɛ yɛ gɔ̱a̱rɛ ciö nath ɛ wä moorkun bi dhäbot. Ni luni ɣɔn nɔ wä moorkun ɔn lar kɛ jɛ bi dhäbot ɛ ɣöö muɔckɛ ni yɛ yio̱w. Ciɛ mëë ya wä pa̱k lätdɛ pan köt kɔk kɛ yio̱o̱k kɔ kä cakɔ luny jɔk wä yio̱o̱k kɔ thil ram ci wä moc duɔ̱ɔ̱r. La tɛkɛ yio̱o̱k ɛn mi moc na duɔ̱ɔ̱r la tɛk ŋu. Kɔk lɛ te jiɛn kɛ ɣöö yɛn caap kɔ. Ca yɛ bi naŋ kɛ nööŋ mɔ käŋ käŋ mɔ naŋ ni yɛ jiɛk. Mɔ te ram mɔ tekɛ thiri̱i̱rä kɛ nɛ cualɛ kɛ ti te thi̱n ni yɛ ruɔ̱ɔ̱r. Bakɛ la̱th ria̱a̱c bakɛ naŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn nɔmɔ gɔaa kɛ kɔn gaat. Mi luni ɣöö do̱r ɛmɛ ɛ jɛn akär la̱th ran ɛmɛ tän a thi̱n ɛn te ri pa̱nyɛ. Mi wiɛ wä kään thil nɛy ti gɔ̱a̱r kɛ rɔ̱diɛn ti go̱o̱r kɛ jɛ bikɛ wä Jinub ba wä tɔ̱ɔ̱c ba wä thok ɛ ŋa̱t tiɛk. Ba yɛ bä kap nhial ɛ nhiamda ya̱ŋ yua̱r ɔ kɛ kä ya bi nyɔl li̱eŋ ɛ kɛn bi ɛ wä nɛɛkun ɛ ya wä lo̱k. Kä pa̱thakä nɛ kɔn ci dɛ̈tdiɛn cɛ la a pɛr. Min luni ɣöö nɔmɔ ca wee kɛ yom ɛ la̱a̱t. Banɛ wä ji̱ kä 41 in la kanitha min tekä Kuder kɛɛl kɛ ji̱ manadhama. Ba min ba wä la̱r kɔn kiɛ ba wä la̱r kɛn bia wä liŋ thokdiɛn. Duundɛ ɣöö kɔn 16 kɔn ti ɛ wur mi yual ɛ thäk Wuliŋ Puɔ̱i kɛnɛ Mulany ruacä kɛ yom ɛ ji̱ mɛ Herun. Ɛ kɛnɛ banɛ wä ji̱ kä nɛɛkɛn. Kä 41 gua̱a̱th ɛn wi̱i̱ luaak ɛn la te nyuur la nyuur Jɔ̱ɔ̱n 35. Kɛn banɛ wä duɔl thi̱n kɔn 16 kɔn ti kɛ ɣöö banɛ wä liŋ ɛn ɣöö nɛ kɔn ca lat ɛ bakɛ naŋ. Ɛŋu banɛ wä lɛl ɔ? Kɛ ɣöö yo̱o̱ tiŋ diaal in kɔn in lat nɛ kä kɔn ta̱a̱ ɣöö naath ri a mäc käp kä lɛl kɛ. Gat mɛ ya cɔl i̱ Luk Kol dee gatdɛ mɛ dueecnɛ pi̱i̱ kɛy. Ɛ wanɔ dueecnɛ ar pi̱i̱ kɛm. Te jɔk ria̱a̱c 24 thaak kul gua̱a̱th riŋ a thi̱n. Ɛ a bɛ jiɛ jälɛ dhöm dhöm jälɛ li̱i̱ li̱i̱ ɣä thuk. Gat a wur di̱t ɔ a birɛ. Pathakɛ duni yɛ mi rɔk rɔk ŋɔc ɛ la̱t kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ tith a yin ŋɛ ɛ la̱t kɛ mi ten. Yɛ bɛ thök ɣän täämɛ tɛn ɛ la̱t kɛ na kä pathakɛ ni te pat tap a lɛ a biɛy. Ba lät kä ji̱ duun la̱th jiɛ ba jiɛ mun yio̱w ti mi ten mi ten thök. Jiɛ kɛ ni jiɛ kä thuk mi a jiɛ jälɛ jiɛ pathakɛ a biɛy kä ci yio̱w ti mi ten dee naŋ ni ji̱ nup yuɔr piny cäŋ ëë kap kɛ ji̱ nhial tɛn ɛ thi̱n. Ba i̱ kap nhial tɛn thi̱n yɔ lät ɛn ɛ tɔ̱ nɛy dee tekɛ pathak ni a biɛ ya̱ yuɔr ya̱ yɔ diaal ya̱ kä naŋ kä gaatkiɛn ŋäc nyany ɛn ɛ wanɛ dua̱c ɛn ɛ mec. Mi luni ɣän ɛmɔ ɛ duŋ gan kɔn ca ɣɔ ŋɔ̱a̱ŋ ɛmɛ ruac kɔ thi̱n ɛ ɣöö gaat kɔ. Mɛ ba ɣɔ naŋ ni tëëdun ɛ lar kɛ wur mɛ ya cɔl ɛ pey luɔ̱ɔ̱c. Tɛ kɛɛl kɛ nɛy ti cɔal ɛ Cie Mat Jak. Ɛ jäny kɛɛl kɛ kɛ yan ɛ wutdiɛn. Duundɛ ɣöö guɛc yɛ kuɛ la wut jak ɛ thaar ciëndiɛn gua̱a̱k ɛ bɛɛl kɛ. Jɛn ɛ wäth ko̱o̱r kä la ki̱i̱t ɛ dit. Ɛ dit mɛ ya wä lɛ ca Cie Mat Jak jɛn cɔal yɛ Kuɔ̱ny Ca̱r Biɛl ya wä Kuɔ̱ny Ca̱r Biɛl ya i̱ dee guiir dee ɣɔw da̱k. Kä jɛn ɛ gua̱n tuunä. I̱ wur mɛ ya cɔl ɛ gat deet kuay anaŋ raar dua̱c dua̱c kɛ yɛ kɛ nɔ yɛ lɛ tuɔɔk naŋ yɛ raar ya moc kɛ yɔt da̱ŋ wäl. Yɛ yo̱o̱ liɛc yɛ luaak yɛ kulɛ guic. Arɛ ɣä yɛ lëë mi la mɛrɛ ɣä Kuɔ̱ny Ca̱r Biɛl ya i̱ bi guëër dee ɣɔw da̱k. Mɛ pa̱ŋ ɣä guëër ɛ gar kuay ni rɛydun ɛ bi ŋa̱l ɛ riet. I̱ wur mi yɔl ɛ dɔ̱ bo̱l jiɛc wee ɣɛ ɣä löön nyɛ dhiay. Pey jiɛc rɔ nhiam lëë ni da̱ŋ bä däk bi ram bi wut ɛ gɔɔ ben nɛn. Yɛ lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mɛ di̱i̱t ɛ. Ɛ gar kuay ɛ dɔ̱ buɔ̱ɔ̱l ɛ wä wurɛ nɔmɔ dee raa kuäär dee ruac nɔmɔ ɛ wä wurɛ cɛ la̱a̱. Mi luni ɣöö täämɛ ɛ kɛn ni cäŋ bia rɔ kulɛ nyɔk wee Kuɔ̱ny Ca̱r Biɛl ni ca i̱ bi guëër i̱ bi ɣɔw da̱k yɛn 30 cakɔ ruacdun mi nyɔk ɛ liɛŋ. Nɛ yɛ ti ba kä naŋ la̱th i̱. Duundɛ ɣöö kɔn ti tha̱a̱cɛr kɔn ti go̱o̱r kɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ wä nyuur kɛ wa̱a̱t 40 kɛ nɛɛkɛl. Kɛ ɣöö ca warɛgak ka̱m raar cia bi dual warɛgak jɛn a thi̱n a täämɛ. Min täŋ ca yɛ jiɛt tɛ̱̈ɛ̱̈ nhiamda ci ram ba naŋ. Min luni ɣöö mi wakɛ yua̱t telephone ba kän ba nɛɛk kɛ lony a ni̱n a ti̱ti̱ bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn nɛy rɔ cia rial kä tɔ̱ ba yɛ naŋ. Kɛ ɣöö gua̱a̱k mi wiaa wä cop thi̱n ba yɛ wä moc kɛ tha̱a̱c yi̱n. Kɛ ɣöö nɛmɛ ni ji̱ nup kɛ nɛy tekɛ UNMISS muɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ tha̱a̱c yi̱n ɛ te ti pa̱ny. Kä jɛ lap cɛ käth nyɔk ɛ kueny kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn da̱k Thudan ŋot ɛmɛ wëë kɛ wä kiɛ da̱k ji̱ nup ɛ Thudan. Ɛn ka wa̱a̱ cɛ run ti jiɛn jɛ run da̱a̱n diɔ̱k cɛ kɛ nyɔk ɛ känä ti bɛ luäk ni kɔn kɔn la ji̱n. Tin ta̱nɛ gua̱thni ti riɛk riɛk kiɛ ta̱nɛ kɛ UNMISS ni lar kɛ lo̱l gat kuɔth ɛ kɛ nɛy ni kɔn tekɛ Thudan kiɛ tekɛ ji̱ nup ɛ Thudan kɛ riɛk buɔlä. Mi luni ɣöö kɔn riɛk buɔlä ca kɔn moc kɛ run da̱a̱n diɔ̱k kɛ wa̱a̱ ti bɛ luäk ni kɔn bɛ kɔn wä lip duel gɔ̱rä. Kä bɛ tëkdan bɛ wä jak kɛ thäpɛ yɛ bɛ kɔn moc duel wal. Ci gat kɔn bi la ca ma̱cni yɛ mɛ ŋa̱r kɛ wäthni carɛ mɔn te ri pa̱ny. Kɛ ɣöö ta̱nɛ lätdɛ kɔn diaal ci man cieŋ luth lät cäyä. Kä nɛn jɛ luth yio̱o̱m mi̱i̱kä. Biɛ ŋa̱r duɔth cäŋ rɔ̱diɛn biɛ ŋa̱r te la̱t kɛ kɛn ɔ ci bi gɔw. Ɛn wanɛ mi wä na nyuur lɔk rɛ tuɛ̈ɛ̈k ba bɛl wä nööŋ. Bi nyin wä kuän wä naŋ ta̱a̱ wun. Mɛ la wä rɛw bi ciek duɔth kɛɛl kɛ gaat bi wur bɛ lät kɛ yio̱o̱m mi̱i̱ bɛ mu la̱a̱dun bɛ bɛ la̱t. Min nu wanɛ mi bä ya wä ba yɛ gɔ̱a̱r warɛgak mi pi̱ri̱ mi no̱o̱ŋ yɛn näkä Junub, no̱o̱ŋ ji̱n Cumal yɛ wanɛ kiɛ no̱o̱ŋ ji̱ kä Nil Azrɛk, no̱o̱ŋ ji̱ rɛy Cumal bi wä bä ciɛŋ ala la ji̱ mi ŋa̱ckɛ gua̱a̱th in bɛ thi̱n. Ti kɛ pa̱thaak kɛ duŋ nɔmɔ cuɔrɛ bi lo̱k kä cuɔrɛ bi baar ji̱th ɛn täämɛ kɛn ɛ jɛ ŋuɔ̱t ɛ la këër ɛ jɛ nɛmɛ. Min luni wä mi wiaa yɛ wä lo̱k yɛn Junubin ŋa̱c jɛ kɔc thakɔ yɔ̱a̱ŋ bi nyɔk luɔ̱ny. Ca yɔ nɛn bä mäni ɛn ɛ dee ya yiɛn bi ben ɛn ɛ pua̱nykiɛn yɛ kɛ ji̱n cuɔr ram baaŋ. Go̱o̱r kɔ ji̱ kän ni kɛl kɛ jɛ yom ji̱ mɛ run. Kɛ ɣöö biɛ bɛ la̱r naath ruac in ca lar cɛ bi la duun aɣän 30 ni la guɛc in ni jɛ. Ciɛ tɛm mi ka̱m ŋɔ ni jɛ kɔn ni ciaŋ. Nɔmɔ ɛ ɣän i̱ Kuoth kɔ luäk täämɛ jal ɣɔɔ kɔɔt kɔɔt. Mɛ ya wee guak kɔ diɛɛtdɛ ba kɔ cɔl ɛ kɔn Junubin. Mi ca wee ba kɔ Junubin ba wee kɛn 30 ni cam ŋɛ naath ɛ kɛn. A ɣɔw yot ɛ kamɛ dun mɛ yiëë ku nɛn ni yɛn pan. Wee yɛ thilɛ mɛ bakɔ lɛ nyɔkɔ lät yɛ go̱lä. Ji̱ ram mɔ ti ji̱ ram nu mi Junubi. Kiɛ mɛ Junubi mɛ ŋa̱c rɔ̱ŋ wanɛ mɔ nɔmɔ kua ja̱ŋ kua tɛr kua raan kuɛ Jubɛ. Jiön ɛ jɛ ca lar kɛ nuɔ̱ɔ̱r mal mɛ gɔaa ɛn ɣöö ca wee ba na naŋ la dhim. Kä mɛ wa yɛ wä nyɔk ka̱p. Ɛ ji̱ cuun ɛ la ji̱ ni cuɔrɛ kɔ nyɔk yɔt telephone. Cia thuɔ̱k kɛ muthuli yɛda. Ɛn ɣöö ni̱n ti ca lar ɛn ɣöö bia jiɛn ti bia rɔ moc nɛ dhom ti. Ɛ kɛn ɛ cäŋ mi wa na wä käp yua̱rɛ kɔ telephone ba yɛ wiaa yɛn nɛy tɔ ca yɛ naŋ. Min ni wä mi wëë ku nam mɛ mɔmɔ thamir kä yɛ paal. Ɛ wee a wä tet a woc kä yɛ. Ruac in ca lar ɛnɔ. Min luni wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ kɔn 16 kɔn ti ta̱nɛ ɣɛ duɔl run. Mɛ yäŋ dum bee bɛ nyɔk lär yɛ run cia bulɛ wee ka̱c lat ɛn walɛ cien ɛ go̱r dee ben ɛ jɛn in no̱o̱ŋä min go̱o̱rɛ ɣöö bä bɛ ciɛɛr kɛɛl kɛ yɛ kä Nuäär mal mi gɔaa. Ɛ ɣöö ca kɔn jiök kɔn 16 kɔn ti banɛ wä nyuur run waŋ kɛ ɣöö nɛ kɔn ca lat kä ba kä naŋ lath. Nɛmɛ ɛ jɛn in bä bɛ lat kɛɛl kɛ yɛ ci wä nyin jɛ nuɔ̱ɔ̱p nyin dhɔaaran kɛnɛ thi̱n. Banɛ kɛ wä jiɛn ɛ kɛ ta̱a̱diɛn mi wa̱a̱ wä mal lɔaar yɔɔk kä banɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ thiaŋ kɛ thaa 7. Bä li̱em ma wa lim ɛ tha̱a̱ŋ ti̱n ɣöö Dɛŋ Wuɔ̱lä ma cɛ wä lim kä Jɔ̱ŋley ni dhɔr nan in ca cɔl ɛ yio̱o̱n. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ wä ciɛɛr kɛɛl ɛ yɔɔk. Kɛ ɣöö ɛn Jinub Sudan in kɔ̱ wiak nan ɛ pay la̱th di̱n di̱i̱nä a la̱t mi di̱i̱t ɛn in te thi̱n. Mëë go̱o̱r nɛ kɛ taap.